Vinnumálastofnun hélt fyrirmyndadaginn á föstudag í síðustu viku. Á deginum gefst fólki með skerta starfsgetu tækifæri til að vera gestastarfsmenn í einn dag í fyrirtækjum og stofnunum. Dagurinn haldinn að írskri fyrirmynd en þar í landi hefur hann öðlast fastan sess. Dagurinn var haldinn hátíðlegur víða land og voru 100 einstaklingar á landinu öllu sem gerðust gestastarfsmenn í einn dag. Þar voru 25 á Suðurnesjum. Í lok dagsins hélt Vinnumálastofnun svo móttöku fyrir þá sem tóku þátt. Fyrirmyndadagurinn snýst það að fólk með skerta starfsgetu fær tækifæri til að vera gestastarfsmenn hjá fyrirtækjum og stofnunum. Svona part úr degi yfirleitt. Og hvað þýðingu hefur svona dagur fyrir fólk með skerta starfsgetu? Þetta náttúrulega bara frábært tækifæri fyrir fólk með skerta starfsgetu. Því að þetta oft kannski hópur sem nýr út á vinnumarkaðinn eða ekki búin að vera lengi út á vinnumarkaðinum. Þannig að þetta bara frábært að fá að koma svona bara í part úr degi og taka þátt og sjá hvað aðrir að gera á vinnustöðum. Og hvað þetta margir sem fara í heimsóknir á vinnustæði í dag? Við erum með 25 einstaklinga að taka þátt hérna á Suðurnesjunum í dag og þetta eru yfir 100 manns held ég á landsvísu. Þannig að þetta bara skipti núna sem að þessi dagur haldinn á landsvísu, þannig að rúmlega 100. Já, og þetta þriðja skiptið eða þriðja ári í röð sem við erum með þennan dag. Við byrjum með 11 manns þegar við byrjum og í fyrra vorum við með 17 og núna 25, þannig að við erum alltaf að bæta við og við erum bara rosa ánægðir með þáttökuna og hvað fyrirtækin eru ótrúlega tilbúin að taka á móti einstaklingunum í heimsókn. Svo maður að heyra líka hvað þetta hefur gengið vel og hvað fyrirtækin eða fólki í fyrirtækinum þeim finnst þetta bara gefa þeim mikið líka sko. Þannig að þetta að báða búa. Og bara frábært að sjá hvað eru ótrúlega margir komnir hérna, bæði einstaklingar sem voru að taka þátt, komnir í móttökuna og rosalega mikill fjöldi frá fyrirtækjunum líka. Þannig að það er bara frábært dagur. Við erum bara ótrúlega ánægðir með þetta. Fyrirmyndadagur, fyrirmyndafólk, fyrirmyndafyrirtæki, æði. Algjörlega. Jónas Helgi Eyjólfsson, fyrrum rannsóknarlögreglumaður og yfirlögregluþjónn, kynnti sér starfsemi Bjargarinnar geðræktarmiðstöðvar á fyrirmyndadaginn. Ég hef verið að kynna mér hérna, ég er komin hérna í starfskynningu á þessum fyrirmyndadegi og ég hef verið að ræða hér við starfsfólk sem hefur verið að kynna mér starfsemina sem mér líst mjög vel á. Og ég hef líka verið að spjalla við gesti sem komnir eru í húsið og allt hér á jákvæðum nótum og greinilega mikið og jákvætt starf unnið hérna á þessum stað fyrir þá sem hafa skerta atvinnugetu eða að komast út í atvinnulífið aftur og ég er meðal annars einn af þeim, að reyna að komast út í atvinnulífið með einhverjum hætti og ég valdi þennan stað vegna þess að mín fyrri störf tengjast svo mikið vinnu við fólk og með fólki vegna þess að ég var í lögreglunni, bæði rannsóknarlögreglu og sem stjórnandi í lögreglu. Þannig að mér þótti tilvalið að fá að velja þennan stað af því að það var boðið upp og að bjóða mér að koma hér. Ég var þakklátur starfsmanni hér fyrir hlýjar og góða móttökur og ágætis kaffi. Og hvers vegna ákveðu þið í Björginni að vera með í fyrirmyndadeginum? Já, fyrir það fyrsta náttúrulega þá vinnum við með fólk alla daga og erum náttúrulega að vinna að mannrækt, erum athvarf og endurhæfing og viljum náttúrulega taka þátt í öllu jákvæðu og góðu sem að gerist hérna á Suðurnesjum og tökum bara brosandi á móti öllum sem vilja koma til okkar og kynna sér starfseminni hjá okkur. Það var svona aðalatriði kannski. Hvað þýðingu heldur að dagur sem þessi hafi fyrir fólk með skerta starfsgetu? Ég held að hann hafi bara mjög góða þýðingu því það veitir þeim möguleika á að koma inn í fyrirtækjastofnanir, kynna sér starfsemina og sjá hvað er verið að gera og mögulega sjá þeir atvinnutækifæri þar. Ísavía tók þátt í fyrirmyndadeginum og fékk til sín 3 starfsmenn sem kynntu sér hluta starfseminar á Keflavíkurflugvelli. Við tókum þátt í fyrra og við ákváðum að vera með aftur núna í ár. En við erum með 8 starfsmenn í starfi hjá okkur sem eru með skerta starfsgetu og við erum með 4 sem búin að vera hjá okkur frá því árinu 2007 og svo fjölgum við eftir fyrirmyndadaginn í fyrra og einu sinna ráða 4 viðbóta núna í sumar til aðstoða okkur við sumartraffíkina. Hvað ertu nú búin að gera hérna í flugstöðinni í dag? Bara að skoða og labba og prófa að gera kerrurnar. Og hvernig fannst þér? Bara fínt, gaman. Er þetta eitthvað sem þú getur hugsað þér að starfa við? Já.
Og mjög gaman að sjá hana flugvöllina hérna og prófa að læra hana kerruna og það allt. Og er þetta starf sem þú gætir hugsaðir að vinna við? Já. Þetta var fínt starf. Best að eitthvað léttu eins og svona. Í staðinn að fara í eitthvað mjög erfitt fyrst. Var þetta ekkert mál? Þetta var ekkert mál hérna. Það er bara að vanda sig að taka ekki of marga kerrur. Hvernig var svo vinnudagurinn í dag? Það er bara mjög gaman. Það er allavega gaman að spreyta sig á hlutunum hérna og hvernig fólki vinnur hérna. Eins og til dæmis með kerrurnar. Fá svona að vita hvernig maður á að hendla kerrurnar og ganga frá þeim og fleira. Þannig að þú hefur lært margt nýtt í dag? Já, margt mikið sem maður hefur lært og reynslu öðru fólki. Og er þetta eitthvað sem þú væri til í að starfa við í framtíðinni? Já, ég myndi allavega hugsa mig það að starfa hérna. Allavega eitthvað nýtt fyrir mér.